الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла, къинхетам хуьлда, бусалба вежарий, бусалба йижарий массарна. Вай тховса рогӀера пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, беркате хилла долуш долу хьадис хьахор ду. Бусалба нах вовшийн зерате бахар, вовшийн Делан дуьхьа уьш дукха безаш хилар, Далла гергахь иза деза хилар а, АллахӀ Далла и Ӏамал дукха езаш Ӏамал иза хилар а хьахош. Абу ХӀурайрат, радияллаху Ӏанху, Дела реза хуьлда цунна, дуьйцу, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира боху: أن رجلا زار أخا له في قرية أخرى فأرصد الله تعالى على مدرجته ملكا، فلما أتى عليه قال: أين تريد؟ Цхьа стаг хиллера боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу юьртахь волчу шен бусалба вешина зерате воьдуш. Иза воьдучу новкъа АллахӀ Дала малайк хӀоттийра боху оцу новкъа, адамийн суртехь долуш. Оцу малайкана и стаг тӀекхечира, шен бусалба вешина зерате воьдуш волу. И стаг хьан тӀекхаьчча, оцу малайко хаьттира цуьнга: «Ахь хӀун до хьо, стенга воьду?» – аьлла. Оцу зерате воьдуш волуш волу стаго элира боху: «أريد أخا لي في هذه القرية». ХӀокху юьртахь волуш волчу сайн бусалба вешина зерате воьдуш ву-кх со, элира цо. Оцу малайко хаьттира боху: «هل لك عليه من نعمة تربها؟» Эцу хьо зерате воьдуш волуш волчу вешина гергахь цхьа а цо хьуна дан дезаш дика, цуьнгара ахь сатуьйсуш, я цо хьуна хьадала дезаш диканех хӀума а дуй цо хьуна, цхьа а хӀума дала дезаш, тӀаккха цуьнгара ахь сатуьйсуш хӀун ду хьан аьлла. Оцу воьдуш волуш волу стаго элира боху: «لا غير أني أحببته في الله عز وجل». Шена цо хьадала дезаш, ша цуьнгара сатуьйсуш, цуьнан гергахь шен цхьа а дика дац цо шена дан дезаш. Дуьххьара да, веза сийлахь волуш волчу АллахӀ Делан дуьхьа шена иза дукха везар доцург кхин цхьа а хӀума дац, элира боху. Шена иза АллахӀ Делан дуьхьа дукха веза дела, Делан дуьхьа ниет дина шена дукха везарна, цунна зерате воьдуш ву ша аьлла. Эццахь цул тӀаьхьа малайко элира боху: «فإني رسول الله إليك». Ша АллахӀ Далла гергара, Дала хьо волчу даийтина, Далла гергара геланча ду ша, элира цо. Малайк ду ша. Дала боху, элира оцу малайко: «بأن الله قد أحبك كما أحببته فيه». Делан дуьхьа хьуна и хьайн ваша дукха ма веззара, АллахӀ Далла хьо дукха везна хьуна, элира цо. Кхин цхьа а тайпана цуьнгара сатуьйсуш хӀума а доцуш, я цо дуьне даьхна лур дара аьлла, я цо хьайна цхьа дика болх бийр бара аьлла, я цуьнгара цхьа а хӀума хьашт а воцуш, хьайна иза Делан дуьхьа дукха везарна, хьо цига зерате вахарна, хьуна Делан дуьхьа иза дукха ма веззара, АллахӀ Далла хьо а дукха везна хьуна, элира оцу малайко. Ӏелам наха боху, Дела реза хуьлда царна массарна, вовшийн вай Делан дуьхьа вай дукха дезаш хилар, иза АллахӀ Далла дукха езаш йолуш йолу Ӏамал ю-кх иза. АллахӀ Далла дукха езаш йолу Ӏамал ю иза. ТӀаккха вовшийн вай ца дезар, вовшийн вай, тӀаккха, хьагӀнаш еш хилар, вовшийн цабезам лелош хилар, иза вай Ӏамал ягош йолуш йолчу белхех болх бу иза, Дала лардойла вай цунах. Цундела бусалба нах вовшийн дукха безаш хила безаш бу-кх, вовшашна дика лууш хила безаш бу, вовшийн дика болх хилча хазахеташ, вовшийн вон болх хилча халахеташ хила а беза. Къинхетаме волчу АллахӀ Дала вай вовшийн дезар а, вай вовшийн тӀе зерате дахар а, вай вовшийн тӀаккха хьошалгӀа дахар а Дала шен дуьхьа дойла-кх вай. Дуьххьара да Дала шен дуьхьа дойла вай иза. ТӀаккха шен дуьхьа а доцуш, кхечу хӀуманна дуьхьа тӀаккха лелорах вашалла а, гергарло а Дала вай лар а дойла. Къинхетаме волчу АллахӀ Дала шен элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат дукха дезар, цунна тӀаьхьадазар, и суннат дендар лойла-кх вайна. والحمد لله رب العالمين.